Good morning. Good morning 沖縄。Hello. Good morning って言ったの。Okay. 沖縄 It's look like that still heavy rain maybe since Wednesday, so maybe for 3 days 水木金だよね。And we at the Naha City on the 58. Already storm warning had to lifted, and then now Miyako Island and Yaeyama, like Ishigaki Island, are under the storm warning. But still Okinawa is look like that. 見えるかな。結構降ってるんだよね。朝日橋か。曲がるか。まあそう言ってもなんもないんだけど。Actually, we have no plan, just driving around. So, if you want to see somewhere around here, around Naha City, please let us know. ね、隣が国場川で結構川が増えてると思うけど。そしたら見えるかもしれない。どれ？はい。ああ。これそのままここを出ちゃう？うん。富城まで。おお、結構。橋を渡ってみよう。オーバーパス。You can see the whale.Big whale there. クジラね、クジラがありますけど、オロフ高校だよねの近くにこのクジラね、クジラのストーリーはまた今度話しましょうね。これはガーナムイと関連してるんだけど。まだ早かったか。ちょっと見えないんだよね。豊見大橋だか。豊見大橋だ。豊見ブリッジ。
って見えねえ曇って見えないね。あれがトミグスクグスクあれでかいからマダン橋あたりはどうかな。過ぎた？あ、マダン橋南なのかこれは。上行っても何もなければね。マダン橋ね、マダン橋のこうこれがオールドマダン橋。見えねえ。もう一個あるの目の前に。That isオールドマダン橋。これね。これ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 。So used to that stone bridge cross this river that's called マダン橋。晴れてきたね。Judy had a typhoon. Yes. Keep safe, everyone. Thank you. It's a heavy rain, but not so serious one. Luis, Ohio. Nui, thank you for taking us. You're welcome. That's this rain. Yeah, too much. あ、崎浜ってこっちに来てるんだ。変わったね、結構ね。未来支援学校っていうのが東京で。崎浜の中に。うん、違う。あ、別で。向こう。ダイソー Everyone love that。 スーパーだったよね。豆だよ。まだね、飛行機も今日もほぼ飛ばないみたいね。Most of flight are cancelled from and goか。那覇 and 石垣宮古。So many people stuck。ね、もう何日間も帰れない人も。ここは小羽倉。小倉って小羽倉のあれだ、逆なんだね。
小倉中とかじゃないの？だから小倉の小倉。ハーバービュー見てみる？そっちから上じゃなかった。そう？だと思う。あ、そうかそうか。もう一個先はある？一個先がある？あ、そうか。立ってるか。ハーバービューか。こっち行ったらあるよね。見てね。なかなか通らない道を通ってみましょう。台風はもうどっか行ってしまった。Okay, I show you ハーバービューホテル。ハーバービューホテルも、used to officers club でしょ something。今はね、もう天皇とかがね、来たら泊まるようなホテル。昔からそういったちょっと格式ある、これかな。裏みたいな。これ一通だからね、ワンウェイだからね。ああ、もうなんかすごい見えにくい。全然にしたね。Did you see that Harbor View Hotel? And prefecture hall. まっすぐ行って海側に出る。もう昨日も撮ったルートで。街中だと全然。大丈夫？あれ？Okay, sorry. We are back. And here is久茂地, and we will show you the coast side. Just the same way, same route as yesterday. これは、This river is called 久茂地 River。久茂地リバーあんまり増えてないね。お、チンアナゴモノレール。Yeah, you are lucky. You saw チンアナゴ。幽霊。チンアナゴなんて言うんだろう。これまっすぐでいいかな。うん。まっすぐ出てね。And this is 58ね。And チンアナゴといえばね、沖縄、美ら海アクアリウム and Ocean Expo Park close again。ね、once they open after state of emergency, end of state of emergency, and they open. No, no, 違う違う。Even state of emergency, they open
the facility, but yeah, in Okinawa the COVID plus number increasing, and then they close again. Maybe beaches on Okinawa could be closed soon. I don't know, but maybe. 図書館とかも閉まっちゃってる。図書館も、もう県の施設は閉まる。市にも要請するみたいな感じ。図書館閉めてもらったら困るよね。Okay, this is the 58 and going to Kume and Wakasa. Dragon はどこだった？ドラゴンっていうか、ドラゴン you can see the dragon port. Oh, and ここが、福州園、福州ガーデンね。And right side, this is the 松山公園、松山パーク。Here, 福州園。福州園 is now closed. 福州園は、Chinese garden で This district is called Kume, and in old time in Ryukyu, the Chinese moved to here and told a lot of things to Okinawa. でも若狭だね。Here's a 若狭。And you can see the dragon pole, huge dragon pole, both sides. De koko over this hill, this bush, this hill. There is a Naminoue beach and Naminoue shrine. Oh, you can see a dragon here. フォーカスが合わないな。